iha programa Mundu ho Tetun. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú ho primeira notísia. Trump hatete katak Estadus Unidus da Amérika sei ataka Iraun maka'as liu dala 20, bainhira fluxu petróleu para iha Estreitu Hormuz. Prezidente Donald Trump avizu iha segunda-feira ne'e katak Estadus Unidus da Amérika sei ataka Iraun maka'as liu se Teerão hapara fluxu petróleu liuhusi Estreitu Hormuz. Trump hakerek iha ninia mídia sosiál, se Iraun halo buat ruma ne'ebé hapara fluxu petróleu iha Estreitu Hormuz, sira sei hetan atake husi Estadus Unidus da Amérika dala 20 maka'as liu duké sira hetan atake agora ne'e. Aleinde ne'e, ami sei destrui alvu sira ne'ebé sei halo imposivel ba Iraun atu harii fali nu'udar nasaun, dala ida tan mate, ahi no destruisaun sei akontese, maibé ha'u hein no reza atu ida-ne'e la akontese. Folin petróleu tun iha tersa semana ne'e hafoin alkansa nivel aas liu iha tinan tolu. Donald Trump prevee katak funu iha Médiu Oriente bele hotu lalais hodi hamenus preokupasaun globál ba fornesimentu petróleu. Rai halai iha lixeiru boot liu iha Indonézia hamate ema na'in-lima, na'in-haat lakon. Ekipa responsavel ida informa iha segunda ne'e, ekipa resgate sira nafatin buka ema na'in-haat ne'ebé lakon hafoin mosu rai halai iha lixeiru boot iha Indonézia iha fin de semana ne'e hodi hamate pelumenus ema na'in-lima iha aterru sanitáriu Bantar Gebang, Bekasi. Desiana Kartika Bahari, xefe ajénsia resgate lokál hatete katak rai monu ne'e provavelmente provoka husi udan boot ne'ebé akontese iha área ne'e hahú husi sábadu kalan. Untuk korban yang selamat ada empat orang, kemudian korban yang meninggal sampai dengan hari ini ada lima, dan masih dalam pencarian ada empat lagi. Dugaan kalau lihat kondisi cuaca memang curah hujan cukup ini ya, tinggi ya, dari sampai kemarin tuh sampai dini hari. Jadi kemungkinan disebabkan hal tersebut bisa saja karena tumpukan sampah ini bukan tanah yang stabil ya, tapi ini labil yang sangat rawan buat terjadi longsor. Dia ninggalin anak lima, Pak. Masih kecil-kecil anaknya. Anaknya pesan, "Nenek, kalau belum ketemu ayah, jangan pulang. Tolong cariin ayah buat aku, Nenek." Saya bilang, "Iya, Nenek akan tunggu," saya bilang. Makanya tadi ada diketemukan, tapi bukan beliau. Saya berharap ketemu, Pak. Walaupun dalam kondisi apapun, saya ikhlas. Saya akan rawat, akan apa, urus dia baik-baik, selayaknya. Ekipa sokorrista liu 200, inklui polísia no pesoál militár, koloka ona ba fatin akontesimentu hamutuk ho eskavadór 17 hodi buka sobrevivente sira. Kada loron lixeiru iha Bantar Gebang simu lixu tonelada 6000 to'o 7000. Merkadu sira iha Ázia rekupera, petróleu tun bainhira Trump hatete katak funu Iraun nian bele remata iha tempu badak. Asaun sira aziátiku nian sa'e no folin petróleu tun maka'as iha tersa ne'e, ida-ne'e mosu hafoin Donald Trump hatete katak funu iha Médiu Oriente bele hotu iha tempu badak hafoin mosu mudansa maka'as. Índise Nikkei Japaun sa'e 1,51%, rekupera lakon balun hafoin tun 5,2% iha loron ida antes. Iha Koreia do Sul, índise referénsia folin asaun kompostu Koreia ka Kospi sa'e pontu 271,34 ka 5,17%. Índise referénsia Hang Seng iha Hong Kong sa'e pontu 331 ka 1,31% iha abertura. Enkuantu índise kompostu Xangai sa'e 0,05%. Asaun sira Taiwan nian sa'e maka'as atinje pontu aas liu iha loron ida nia laran ho pontu 33,199, sa'e liu pontu 1000 hodi rekupera fali nivel pontu 33.000 iha loron tersa ne'e. G7 prontu atu foti medida nesesáriu sira hodi estabiliza merkadu enerjétiku. Ministru Finansas Fransa informa hafoin reuniaun entre ministru finansas sira husi G7 iha segunda ne'e katak grupu G7 prontu atu foti medida nesesáriu sira hotu hodi estabiliza merkadu enerjétiku. Ministru ne'e hatete katak por enkuantu la iha problema ho fornesimentu petróleu ka gás, tantu iha Europa ka iha Estadus Unidus da Amérika. Nous sommes d'accord pour suivre la situation de très près sur Ami konkorda atu monitoriza besik liután situasaun iha merkadu sira. Impaktu ba situasaun makroekonómiku iha ami-nia nasaun, klaru, maibé mós impaktu loron ba loron ba ami-nia sidadaun sira ne'ebé mak afetadu diretamente, liuliu husi aumentu iha folin kombustivel. Ami sei akompaña didi'ak dezenvolvimentu sira. Ami prontu atu foti medida nesesáriu hotu-hotu, inklui foti husi rezerva estratéjiku sira hodi estabiliza merkadu. Ha'u hakarak halo klaru ida-ne'e, merkadu petróleu no merkadu gás hetan afetadu husi interrupsaun sira ne'ebé liga liuliu ba esportasaun petróleu no gás ne'ebé sai husi Médiu Oriente ba Ázia. Rejiaun ida-ne'e hetan impaktu diretamente husi merkadu. Ohin loron la iha problema fornesimentu mina ka gás, tantu iha Europa ka iha Estadus Unidus. Maski nune'e ami sei haree didi'ak oinsá ami bele estabiliza fluxu hotu-hotu. Merkadu tomak no ha'u repete, ami sei ezamina medida hotu-hotu, inklui karik presiza libertasaun rezerva estratéjiku sira-nian. Toutes les mesures, y compris, pourquoi pas, la libération des stocks. Folin petróleu atinje aas liu dezde meadu tinan 2022, sai iha pontu ida ho pursentu 30, hafoin krize ne'ebé akontese iha Médiu Oriente. Prezidente Filipinas hala'o enkontru fexadu ida ho Sekretáriu-Jerál ONU iha Nova Iorke. Prezidente Filipinas Ferdinand Marcos Júnior hasoru malu ho Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas António Guterres iha sede ONU iha Nova Iorke, segunda ne'e, iha ne'ebé líder na'in-rua ne'e hasai fotografia hamutuk molok hala'o enkontru fexadu ida. Enkontru ne'e hala'o bainhira tensaun polítika ne'ebé maka'as iha Filipinas, hafoin deputadu sira halo prosesu destituisaun hasoru Vise-Prezidente Sara Duterte, eis-aliadu husi Marcos no eis-Prezidente Rodrigo Duterte nia oan-feto. Deputadu filipinu sira iha semana kotuk haruka Duterte hatán ba keixa sira ne'ebé akuza nia ba uza sala fundu públiku no ameasa públika ba Marcos. Karik hetan kondenasaun iha julgamentu iha Senadu, Duterte bele hasai husi kargu no bandu atu la kaer kargu iha governu iha futuru. Marcos hetan podér iha eleisaun Filipina nian iha tinan 2022, ho vitória ne'ebé maka'as hodi marka retornu husi família Marcos ba prezidénsia dékada barak, hafoin levantamentu iha tinan 1986, ne'ebé hasai nia aman matebian husi podér. Prezidente Rúsia hatete, funu iha Médiu Oriente hamosu ona krize enerjétika globál. Prezidente Rúsia Vladimir Putin hatete, funu iha Médiu Oriente hamosu ona krize enerjétika globál, no Putin fó avizu katak produsaun petróleu ne'ebé transporta liuhusi Estreitu Hormuz bele paradu totalmente iha tempu badak. Экспорта нефти, а это порядка 14. Iha tinan kotuk besik tersu ida husi esportasaun petróleu tasi nian iha mundu. Mais ou menus barril millaun 14 kada loron, liuhusi Estreitu Hormuz nian. Besik pursentu 80 husi ida-ne'e ba nasaun sira Ázia Pasífiku nian. Agora dalan ida-ne'e taka ona. Produsaun petróleu ne'ebé depende ba utilizasaun estreitu nian sei para iha fulan oin mai. Klaru, rediresiona kompletamente fornesimentu sira husi petróleu Médiu Oriente nian, la ho uza Estreitu Hormuz nian, pelumenus ba agora, la realístiku. Mudansa lojístika sei la'ós de'it lori tempu naruk. Maibé mós presiza gastu signifikativu iha infraestrutura, habela terminál tasi nian no seluk tan. No klaru katak sei envolve risku polítiku aas sira. Не только займёт Rúsia hanesan esportadór petróleu boot daruak iha mundu no iha rezerva gás naturál boot liu iha mundu. Prezidente Rúsia hatete katak Moskou prontu atu koopera fali ho kliente europeu sira karik sira hakarak fila fali ba kooperasaun ba tempu naruk la'ós politizadu. Prezidente Rúsia mós hatete katak empreza Rúsia tenke aproveita situasaun atuál iha Médiu Oriente, maski nia nota katak aumentu iha folin sira provavelmente iha karakterístika temporáriu. Ajénsia Internasionál Enerjia propoin liberta rezerva petróleu estratéjiku hodi hamenus folin petróleu ne'ebé sa'e maka'as. Ajénsia Wall Street Journal informa, Ajénsia Internasionál Enerjia propoin liberta rezerva petróleu boot liu iha nia istória, hodi hamenus folin petróleu ne'ebé sa'e maka'as kauza husi funu Estadus Unidus Amérika, Israel ho Iraun. Tuir Wall Street Journal, libertasaun petróleu sei liu barril millaun 182, ne'ebé mak nasaun membru sira Ajénsia Internasionál Enerjia liberta ba merkadu iha lansamentu rua ketak iha tinan 2022, bainhira Rúsia lansa nia invazaun ho eskala tomak iha Ukránia. Konflitu entre Estadus Unidus da Amérika no Israel hasoru Iraun hamosu ona problema transporta petróleu no gás naturál líkidu nian iha mundu, enkuantu Casa Branca repete nia oferta ba Marina Estadus Unidus da Amérika nian atu akompaña ró-ahi sira ho seguru. Empreza Aramco SE husi Arábia Saudita nu'udar esportadór prinsipál petróleu iha mundu hatete iha loron Tersa ne'e katak sei iha konsekuénsia katastrófiku sira ba merkadu petróleu mundiál sira, bainhira funu iha Iraun kontinua perturba transporte sira. Grupu dahuluk sidadaun Indonézia ne'ebé desloka husi Iraun to'o ona iha Jakarta. Iha Tersa loron 10 fulan ne'e, grupu dahuluk sidadaun Indonézia sira ne'ebé desloka husi Iraun to'o ona iha Jakarta, iha tempu konflitu ne'ebé aumenta iha Médiu Oriente. Sidadaun evakuadu sira-ne'e halo viajen durante oras 9 resin liuhusi estrada ba diresaun fronteira Iraun-Azerbaijaun, hafoin husi Baku ba Istambul, molok sira husi Turkia iha Sesta loron 6 fulan Marsu. Ministru Negósiu Estranjeiru Indonézia hatete katak, grupu dahuluk sidadaun Indonézia husi evakuasaun hamutuk 22, no balu hein hela faze tuirmai. Sore hari ini kita menerima kedatangan saudara-saudara kita yang kembali dari Tehran yang tergabung dalam gelombang pertama proses repatriasi warga negara Indonesia. Sore ini ada 22 saudara-saudara kita yang kembali di gelombang pertama ini. Besok 10 lagi yang berasal dari Iran. Kemudian gelombang kedua saat ini per sore ini sudah ada 36 yang mendaftarkan diri untuk bisa repatriasi ke tanah air dari Iran. Saya kira saya perlu sampaikan pada kesempatan ini kepada rekan-rekan sekalian bahwa sejak terjadinya serangan yang dilancarkan baik oleh Amerika Serikat dan Israel ke Iran maupun dari Iran ke negara-negara tetangga di Teluk, kami dari Kementerian Luar Negeri terus melakukan koordinasi yang cukup erat, sangat erat dengan perwakilan-perwakilan kita yang ada di negara-negara tersebut. Evakuadu ida hatete katak grupu ne'ebé subar iha garajen Embaixada Indonézia nian iha Iraun molok desloka sai husi fatin referida. Situasinya mencekam. Ketika kami berada di KBRI Teheran, itu 10 bom di atas KBRI lewat. Dan 1 kilo sampai 2 kilo, itu bom itu luar biasa. Sehingga kaca-kaca di kedutaan itu bergetar. Kami menuju basement sebenarnya, tapi kata dubes, sementara nggak usah dulu. Nah, subuh kami baru berangkat, sekitar 9 jam sampai ke perbatasan Iran dengan Azerbaijan. Tuir informasaun, sidadaun hamutuk 30 resin mak rejistu ona no hein prosesu faze daruak evakuasaun nian. Prezidente fransés prezide reuniaun G7, hafoin Ajénsia Enerjia Internasionál fó sai libertasaun rekorde husi estoke petróleu. Prezidente fransés Emmanuel Macron prezide enkontru ida ho líder sira husi G7, hafoin Ajénsia Internasionál Enerjia fó sai libertasaun petróleu barril millaun 400, nu'udar medida boot liu iha nia istória hodi tenta trava folin minerais ne'ebé sa'e maka'as kauza husi funu iha Médiu Oriente. We just announced some common Ami foin fó sai medida komún balun hodi liberta ami-nia estoke enerjétiku sira, no grasa ba koordenasaun G7 nian. Ami iha sesaun servisu di'ak iha Ajénsia Internasionál Enerjia nian, no deside ona atu liberta barril millaun 400, ne'ebé hanesan mais ou menus ba loron 20 husi volume sira ne'ebé esporta liuhusi Estreitu Hormuz. G7 reprezenta no fó sai ida-ne'e pursentu 70. Sei bazeia ba implementasaun nasionál no relasaun ba ezekusaun desizaun ne'e. G7 represents 70% of this announcement, and it will Ajénsia Enerjia Internasionál hatete katak libertasaun estoke petróleu ne'e hetan konkordánsia unanimidade husi nasaun membru 32, no tempu implementasaun nian sei determina loron tuirmai. Prezidente fransés hatete, G7 konkorda atu mantein sansaun hasoru Rúsia. Prezidente fransés hatete situasaun atuál iha Médiu Oriente ne'e kauza husi funu Estadus Unidus da Amérika no israelita hasoru Iraun, no nia konsekuénsia sira mak ba merkadu petrolíferu, la justifika atu hasai sansaun sira hasoru Rúsia. Deklarasaun hodi mantein sansaun hasoru Rúsia ne'e, líder G7 konkorda hafoin komunika via telefone. Nous avons acté également dans ce G7. Ami mós konkorda iha G7 ida-ne'e katak situasaun ida-ne'e la justifika atu hasa'e sansaun hasoru Rúsia. Tenke iha nafatin. Situasaun ida-ne'e labele, klaru, hamenus ami-nia foku ba Ukránia. Ami-nia apoiu ba Ukránia, ka klareza ne'ebé ami iha kona-ba sansaun sira hasoru Rúsia. À l'égard de la Russie. Prezidente fransés akresenta, desizaun husi Ajénsia Internasionál Enerjia hodi liberta petróleu barril millaun 400, medida markante liu iha nia istória, no sei reprezenta barril millaun 14,5 iha Fransa. Ce qui veut dire, ce qui est clair, c'est qu'il est Ami deside ona iha ámbitu Ajénsia Enerjia Internasionál no nia nasaun membru 30 resin. Ami liberta to'o barril millaun 400, ne'ebé ekivale ba mais ou menus barril millaun 14,5 husi rezerva estratéjiku franseza nian. Ida-ne'e mak másimu. Ami sei halo ida-ne'e iha faze, depende ba dezenvolvimentu merkadu nian, iha koordenasaun ho ami-nia parseiru prinsipál sira. Maibé ami iha nafatin rezerva barak. Maibé ida-ne'e sei iha barak intervensaun merkadu ne'ebé signifikativu. À l'Iran continue d'agir. Prezidente fransés hatete, Prezidente Estadus Unidus da Amérika tenke esklarese nia objetivu finál no ritmu ne'ebé nia hakarak estabelese ba operasaun sira iha konflitu ho Iraun. Ida-ne'e mak kronse programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai i adeus.